Уе хорз, республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ уӕ зонгӕ кӕны национ телеуынады информацион службӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Мызуры снысан кодтой зынгсирвӕзты ныхмӕ сӕрмагонд уавӕр. Бынаты кусынц сӕдӕмӕ ӕввахс специалисты. Уавӕр ныртӕккӕ ис хъӕугӕ цӕстдарды бын, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр радзурдзыстӕм. Снысан кӕнын хъӕугӕ мадзӕлттӕ ӕмӕ бахъахъхъӕнын ахсджиаг объекттӕ. Ахӕм бардзырд радта Сергей Меняйло радон антитеррористон къамисы ӕмбырды. Цубур рӕстӕгмӕ хъӕбӕр рӕсугъд барӕвдзӕ кодтонцӕ нин не скъола. Ӕхсӕрысӕры скъола бындуронӕй рацарӕзтой 42 азмӕ фыццаг хатт. Ныр дзы сывӕллӕттӕн фӕзынд ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ хӕрзхъӕд ахуырад исынӕн. Зынгхуыссынгӕнӕн ирвӕзынгӕнӕн специалисттӕ дарддӕр архайынц Уӕллаг Садоны зынгсирвӕзт ахуыссын кӕныныл. Бынаты судзы хус кӕрдӕг, уавӕр уӕззаудӕр кӕны дымгӕ. Арт ахуыссын кӕныныл абон архайдтой сӕдӕмӕ ӕввахс специалисттӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Зынг апарахат бацӕуыны фадат кӕдӕм нӕй, ахӕм ран. Арт бахӕццӕ уӕлвӕз ӕмӕ адӕймагӕн архайынӕн зынвадат кӕм у, ахӕм бынӕттӕм. Судзы хус кӕрдӕг, уавӕрмӕ ис лӕмбынӕг цӕстдард. На данном этапе к тушению очагов приступили 40 человек от МЧС России, около 35 человек это Североосетинский заповедник и около 25 человек Алания лес. Тушение производится пешим порядком. То есть люди поднимаются высоко в горы и подручными средствами тушения, ранцевыми хлопушками тушат очаги. Ӕппӕты зындӕр уый у, сӕрмагонд техникӕйӕ бынатмӕ бацӕуӕнтӕ нӕй, уавӕрмӕ къуылымпы кӕнынц цалдӕр аххосаджы. Тушение пожара проходит в тяжелых условиях. Это первое, это недоступность. Скалы, значит, более 60 градусов. Потом сильнейший ветер, сильнейший камнепад. И вот это затрудняет тушение пожаров. Хӕххон бӕрзӕндты хъӕд у хъӕздыг алыгъуызон зайӕгойтӕй. Уӕлдай тӕссагдӕр та у хуссарварс рӕтты. Кӕрдӕг ссудзынӕн ам бирӕ нӕ хъӕуы. Это хвойные леса, поросль очень густой, никогда здесь пожара не было. Подстилка очень глубокая, сухая. Уже в течение месяца не было дождей и очень сухо и горит сильно. Ӕрдзон зынгсирвӕзтмӕ ӕппӕты хӕстӕгдӕр у Уӕллаг Садон. Уырдыгӕй ракодтой ӕппӕт цӕрджыты дӕр. Чысыл ныллӕгдӕр Нузал, Садон ӕмӕ Мызур. Бынӕттон цӕрджытӕ фӕздӕгыл цыбыр рӕстӕгмӕ ацахуыр сты. Уже 3 недели, даже больше. Это дым, у нас постоянно эта задымленность. Не повесишь вещи, не выйдешь на улицу. Конечно, мешает. Арт кӕд тагъд парахат кӕны, уӕддӕр цӕрӕнбынӕттӕн ӕмӕ цӕрджытӕн тас ницӕмӕй у. Уавӕрмӕ сӕ хъус дарынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ведомство ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрад. Мызуры снысан кодтой зынгсирвӕзты ныхмӕ сӕрмагонд уавӕры фӕтк. По данному распоряжению администрации местного самоуправления Мизурского сельского поселения совместно с сотрудниками МЧС и Североосетинского заповедника проводится комплекс мероприятий по превентивному тушению пожара, а также запрещено сжигание сухой травянистой растительности на территории поселения, разведение открытого огня, костров, а также проведение работ, которые связаны с повышенным пожароопасностью. Зынгимӕ ацы минут дӕр тох кӕнынц. Зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн специалистты нымӕц райсомӕй фӕфылдӕр уыдзӕн. Уавӕрмӕ ис сӕрмагонд оперативон каст. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы разамынды ацыд бӕстӕйы президенты экспертон управленийы хицау Владимир Симоненко архайдимӕ ӕмбырд. Ӕрдзырдтой Уӕрӕсейы президенты бардзырдтӕ. Республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, Владимир Путин цы нысӕнттӕ сӕвӕрдта, уыдон Цӕгат Ирыстоны ахсджиаг кӕй сты. Архайд сыл цӕуы ӕххӕстгӕнӕн федералон органты ӕнгом ӕмгуыстадимӕ. Премьер Дзанайты Барис фехъусын кодта, президенты уынаффӕтӕй иу туристон кластеры мастер-планыл кусыныл кӕй архайы Кавказы ревкорпораци. Гӕххӕтт цӕттӕ уыдзӕн 2023 азы мартъи. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, пъланмӕ кӕй ӕркӕсдзысты федералон ӕмвӕзадыл. Уый фӕстӕ нысангонд ӕрцӕудзысты куыд инвестициты хардзӕй, афтӕ бюджетон фӕрӕзтӕй цы туристон инфраструктурӕйы сӕрмагонд объекттӕ ӕххӕст кӕндзысты, уыдон. Республикӕйы ма уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы реабилитацийы медицинон центры арӕзтадмӕ дӕр. Александр Реутов куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ӕмгуыстадыл цы инвестор сразы, уымӕн рахай кодтой Беслӕны бӕстыхай. Уый хыгъд бакусдзысты проектон хыгъдон гӕххӕттытыл. Арӕзтадон фӕзмӕ рахизынвӕнд кӕнынц 2023 азы. Дзанайты Барис бафтыдта, республикӕйӕн ацы аз федералон бюджетӕй кӕй рахай кодтой 102 милуан сомы. Уыдоны руаджы ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты реабилитацийы программӕтӕ. Ӕмбырды ма фӕнысан кодтой туристон-рекреацион комплекс Мамысоны фӕндаггон инфраструктурӕйы рацарӕзт. Ацы аз бӕстӕйы хицауады фӕстауӕрцы фондӕй хӕдтулгӕтӕн тъунел ӕмӕ курортмӕ бацӕуӕн Фӕндаджы дыууӕ хайарӕзтадӕн рахай кодтой 865 милуан сомы. Тъунелы рацарӕзт кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзӕн ацы аз. Владимир Симоненко фӕнысан кодта, Цӕгат Ирыстоны кӕй ис стыр ӕргом здӕхт кӕмӕ цӕуы, уыцы регионты хсӕн. Фӕстӕдӕр Сергей Меняйло амыдта антитеррористон къамисы ӕмбырд. Ныхас цыд артаг, энергетикон ӕмӕ транспортон комплекстӕ донӕй ӕххӕсткӕнынад, промышленность ӕмӕ хъӕууон хӕдзарадыл. Бӕрнон ведомствотӕ, уыимӕ ӕдасдзинады федералон службӕ ӕмӕ национ гвардийы территориалон управленийы специалисттимӕ иумӕ сбӕрӕг кодтой кусджыты цӕттӕдзинад. Артаг-энергетикон комплексты объекттӕ сифтонг кодтой видеоцӕстдарды системӕтӕй, стӕй хъахъхъӕныны алыхуызон мадзӕлттӕй. Уӕлӕмхасӕн хуызы йӕ сӕххӕст кодтой сигнализацитӕй дӕр, бакуыстой ӕрдзон кӕнӕ техногенон ӕнӕнхъӕлӕджы цауы рӕстӕг сӕрмагонд пъланыл. Ахӕм куыст антитеррористон къорд бакодтой промышленность ӕмӕ инвестициты министрады тыхы структурӕимӕ. Иу хатт ма сбӕрӕг кодтой транспортон комплексы объекттӕ авиацион, ӕфсӕнвӕндагон ӕмӕ автомобилон. Уырдӕм ма хауынц федералон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм трассӕтӕ. Сергей Меняйло бабар кодта антитеррористон къабазы уынаффӕтӕ ӕххӕст кӕнынад фӕкарздӕр кӕнын. Мобилизацийы чи бахауд, уыдоны бинонтӕн радтой социалон картӕтӕ ӕдӕппӕтӕй 250 картӕйы. Фадат дӕттынц цалдӕр егъау дуканийы хӕрзхъӕд бынӕттон продукци асламдӕрӕй райсын. Хъӕппӕрисы фарс рахӕцыд республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад. Бузныг сын уӕд, ацы хабар чи рхъуыды кодта, уыдонӕн стыр бузныг. Ис ахӕм бинонтӕ, кӕцыты цӕгдӕр хъӕуы ӕххуысдзинад. ӕххуысдзинад. Ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ ой, ӕз ӕй куыннӕ райсон, уӕддӕр ой мӕнӕн у тынг ӕхсызгон, что хицауад се ргом здахынц ахӕм адӕммӕ. Министерством труда и социального развития ведется адресная работа с семьями мобилизованных граждан. Эта категория граждан наиболее уязвимая на данный период времени, одна из наиболее уязвимых и нуждается в различных видах помощи. Это и психологическая помощь, это и социальная помощь, и в том числе, естественно, финансовая помощь. С самого начала специальной военной операции многие жители нашей республики, индивидуальные предприниматели, оказывают всяческую помощь, проявляют неравнодушие. И хотелось бы сказать им за это огромное спасибо. Уӕрӕсейы хӕцӕнгарз балхӕнӕн ныр уыдзӕн стӕсаздзыдӕй нӕ, фӕлӕ ӕппынкъаддӕр дыууын иуаздзыдӕй хистӕртӕн. Кармӕ гӕсгӕ ивддзинӕдтӕ сфидар кодтой июны кӕрон. Ног закъон ӕмӕ ног ӕууӕлты тыххӕй журналисттӕн радзырдтой Уӕрӕсейы гвардийы управлени. Тӕрхонгонд чи уыд, кӕнӕ административон хуызы ӕфхӕрд цӕрджытӕн домӕнтӕ фӕкарздӕр сты. Ивддзинӕдтӕ бахастой медицинон къамис ацӕуыны фӕткмӕ дӕр. С 1 марта этого года вступил в силу новый порядок прохождения медицинского освидетельствования гражданами на предмет отсутствия противопоказаний к владению оружием. То есть если раньше гражданин мог пройти это медосвидетельствование и в частной клинике, то с марта этого года медицинское освидетельствование возможно проходить только в медицинских учреждениях государственной либо муниципальной системы здравоохранения. При этом в прохождение медицинского освидетельствования в обязательном порядке входит и химико-токсикологическая экспертиза на наличие в организме наркотических, психотропных веществ, их метаболитов. Уӕрӕсейы хицауад бакуыста пенсион ифтонгад сног кӕныны мадзӕлттыл. Афтӕмӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн сӕ иуӕй-иу фиддонты стаж фӕдывӕр уыдзӕн. Ныхас цӕуы фӕдзӕхстадон пенситыл мобилизацийы размӕ Сыбыры кӕнӕ зианхӕссӕг кондадты чи куыста, уыдонӕн рагагъоммӕ пенситӕ снысан кӕныныл. Премьер Михаил Мишустин зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, мобилизацигонд чи ӕрцыд, уыдоны куысты бынӕттӕ хъахъхъӕд кӕй ӕрцӕудзысты. Уымӕй уӕлдай ӕфсадмӕ раздӕхын кӕй фӕнды, Уыцы ӕфсӕддон пенсиисджытӕн сӕ пенсийы бӕрц ивд не рцӕудзӕн. Ома, службӕ кӕнгӕйӕ кӕд сӕ цинмӕ гӕсгӕ дӕлдӕр бынат ахсой, уӕддӕр. Паддзахадон Думӕйы хъӕппӕрисы фарс рахӕцыд Уӕрӕсейы хицауад. Паддзахадон Думӕ ӕртыккаг ӕркасты сфидар кодта закъон, кӕцы кондадон афтектӕн дӕтты хостӕ цӕттӕ кӕныны бар. Ныхас цӕуы лицензи кӕмӕ ис, уыцы куыстуӕттыл. Уыдонмӕ хауынц Ветеринарон афтектӕ дӕр фӕнысан кӕндзыстӕм кондадон афтекты кӕй уӕй кӕнынц фармацевттӕ дохтырты амындмӕ гӕсгӕ конд хостӕ. Уыцы хостӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой дзӕбӕхгӕнӕн профилактикон уагдӕтты домӕнтӕн. Ног фӕтк фадат дӕтты сӕрмагондӕй пациентӕн йӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ дохтыр цы хос рафыста, уый ӕрцӕттӕ кӕнын компонентты амынд бӕрц хынцгӕйӕ. Абон ӕппӕт дунейы чырыстон адӕм бӕрӕг кӕнынц хъизӕмӕрттӕ ӕвзарӕг Сыгъдӕг Георгийы номыл бӕрӕгбон. Ӕгас паддзахады кувӕндӕттау ам дӕр райсомӕй изӕрмӕ цӕуынц нымад боны аргъуыдтӕ. Уырнӕг адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц стыр сусӕг цаумӕ, тӕригъӕдтӕ ссыгъдӕг кӕнынмӕ. Бӕрӕгбон республикӕйы куыд цӕуы, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Хъизӕмӕрттӕ ӕвзарӕг Сыгъдӕг Георгийы номыл кафедралон аргъуаны сӕдӕгай адӕймӕгтӕ. Ӕгас паддзахады кувӕндӕттау ам дӕр райсомӕй изӕрмӕ цӕуынц нымад бонты аргъуыдтӕ. Уырнӕг адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц стыр сусӕг цаумӕ, тӕригъӕдтӕ ссыгъдӕг кӕнынмӕ. Ангел наш маленький. Чырыстон дингӕнджытӕ мысынц хъизӕмӕрттӕ ӕвзарӕг Сыгъдӕг Георгийы адзалы бон. Йесо Чырыстийыл кӕй баууӕндыд, уый тыххӕй йын стыр удхӕрттимӕ йӕ цард аскъуыдтой. Уӕдӕй нырмӕ рацыд 1700 азы. Из житий святых мы знаем, что он был достаточно молодым человеком. Благодаря своей храбрости, прекрасного ума, он взыскал доверие у императора Диоклетиана и стал военачальником. Но за свое исповедание веры его убили и колесовали день, который сегодня мы с вами отмечаем. Уӕлахизхӕссӕг Георгийы сурӕт рох нӕу чырыстон дингӕнджытӕй. Цадӕггай йӕ бынат бацахста ӕндӕр адӕмыхӕттыты культурӕты дӕр. Йӕ рӕстӕджы йӕ кой апарахат алайнаг знӕмтыл дӕр. Ныртӕккӕ уӕлахизхӕссӕг сыгъдӕг Георгийы ном уӕлдай тынгдӕр мысынц Ирыстоны. Хуыцау нын йӕ зӕдтӕй балӕвар кодта Георгийы, Святой Георгий. Ӕмӕ нын узӕлы, хатыр нын куры Хуыцауӕй, ӕмӕ нын узӕлы, ӕмӕ нын ххуыс кӕны хатӕмӕй. кӕй нын ныххуыс кӕны, уый. Сыгъдӕг Георгий, ос ххуыс бакӕн ӕмӕ нӕ кӕстӕр фӕсивӕд мӕнӕ нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр нӕ рагфыдӕлты фарнмӕ кад хӕссын кӕм базоной, ахӕм арфӕтӕ нын ракӕн. Хуыцауы номыл аргъуыды фӕстӕ уырнӕг адӕм сарӕзтой дзуары цыд Сыгъдӕг Георгийы буары уаз хаймӕ. Адӕмы разӕй уыд сауджын Джиоты Константин. Куывтой ӕмӕ дуне сфӕлдисӕгӕй куырдтой царды хорзӕхтӕ. Бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕны та ӕрбацӕуджытӕ сахуыстой хойрагӕй ӕмӕ бакастысты концертмӕ. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон лизингы хуызы райсдзӕн 67 автобусы. 828 милуан сомӕн бадзырд бафыстой фондз азмӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ сӕрмагонд субсидийы хуызы проектӕн рахай кӕндзӕн республикӕйы хицауад. Дзуапдӕттӕг комитеты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй афӕдзы кӕронмӕ фӕнд кӕнынц 40 хӕдтулгӕ райсын. ПАЗ Вектор Next автобусы бӕлцӕттӕн ис дыууын фондз бынаты. Транспортӕй пайда кӕндзысты муниципалон маршрутты, кӕцыты уый бӕлвырдгонд нӕма у. Афӕдзы кӕронмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц китайаг маркӕ Хайгер автобустӕм дыууын фондз хӕдтулгӕйы. Бынат уыдзӕн дыууын аст адӕймагӕй фӕндзайы онг. 2000 ӕртыккӕгӕм азы райдианмӕ нӕ регион райсдзӕн ноджы дыууӕ ӕхсӕнадон автобусы. Сифтонг сӕ кӕндзысты ГЛОНАСС тахометртӕ, терминалтӕ банчы картӕйӕ фидынӕн, уыимӕ видеоцӕстдарӕн системӕтӕй. Мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты хъуыддӕгты фӕдыл комитеты схорзӕх кодтой хуыздӕр журналистон куысты ӕрвылазон республикон премийы лауреатты. Сӕ тематикӕ уыд иумӕйаг, фыстой наркотикты ныхмӕ. Ӕркаст у ӕрвылазон, йӕ сӕйраг нысан наркотиктӕ ӕмӕ сӕрымагъзы ӕвзӕрырдӕм цы хостӕ ахадынц, уыдоны ӕнӕзакъон зилдухы ныхмӕ профилактикӕ. Премитӕ, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ статуэткӕтӕ уӕлахиздзаутӕ райстой комитеты сӕрдар Фидараты Юрийы къухтӕй ӕмӕ наркотикты ныхмӕ къамисы аппараты разамонӕг Луиза Лебедева. Ӕхсӕрысӕры бындуронӕй сцалцӕг кодтой скъола. Ахуырадон уагдонӕн у йӕ фыццаг рацарӕзт. Сног кодтой бӕстыхай ӕмӕ коммуникацион хуызӕгтӕ. Ныр уӕрӕх агъуыстыты ис алцыппӕт дӕр. Ӕнцонвадат дзауматӕ, нырыккон фӕйнӕджытӕ, проектортӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр техникӕ. Ног рӕзты тӕлмыты руаджы та сывӕллӕттӕ хъӕздыг кӕндзысты сӕ зонындзинӕдтӕ. Нырыккон фӕйнӕджытӕ, проектортӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ног техникӕ. Ахӕмӕй сӕ скъола бындурон цалцӕджы фӕстӕ федтой ӕхсӕрысӕр ахуырдзаутӕ. Цы фарстатӕ сӕ тыхсын кодтой, уыдоны тыххӕй ныр уыдзӕн ферох кӕнӕн. Электрический проводка дӕр нӕбал бастӕй, дуӕрттӕ хъӕбӕр фудконд уавӕри адтӕнцӕ, нӕ скъӕппитӕ хъӕбӕр зӕронд хенур уал анзи кӕбӕл рацудӕй. Ныр алы къласы дӕр ис линолеум, уӕрӕх ӕмӕ ирд ахизӕнты та плиткӕ. Къултӕ сарӕзтой ног хуызӕгмӕ гӕсгӕ, скодтой сӕ Мӕскуыйы скъолатӕм гӕсгӕ. Ахӕм уавӕрты ныр скъоладзаутӕ хъӕздыгдӕр кӕндзысты сӕ зонындзинӕдтӕ. Хуцау саразӕд нӕ райони администраций хецауадӕ, нӕ республики правительство. Ӕууӕндгӕ дӕр ибӕл нӕ кодтан ӕнхӕст, фалӕ куд уинетӕ, уотӕ цубур рӕстӕгмӕ хъӕбӕр рӕсугъд барӕвдзӕ кодтонцӕ нин не скъола, сувӕллӕнттӕй фӕсмӕргӕ дӕр нӕбал бакодтонцӕ. Куд хуӕздӕр адтӕй, уотӕ бакустонцӕ, байархайдтонцӕ ма. Алы сывӕллонмӕ дӕр уыдзӕн хицӕн ӕргом здӕхт. Фӕзынд ма дзы рӕзты тӕлмытӕ дӕр. Ам сӕйраг предметтӕй фӕстӕмӕ ахуыр кӕндзысты хими, биологи ӕмӕ робототехникӕ. Ахӕм гӕнӕнтӕ къухы бафтыдысты национ проект Ахуырады руаджы. Это мобильный робот Клик, с помощью которого можно управлять через расстояние. Этот робот оснащен датчиком расстояния, он высчитывает расстояние до препятствия и обходит его. Также он оснащен IR-модулем и Bluetooth-контроллером, с помощью которых можно управлять через пульт управления и через телефон. Точки роста у нас, естественно, научного цикла, биология, химия, физика. В дальнейшем, как биолог, я могу быть уверена, что многие, многие ученики нашей школы выберут профессию медика, так как более детально, более подробно мы изучим физиологию нашего организма. Уымӕй уӕлдай ма скъолайы бындурыл авд азы размӕ байгом кодтой хъӕуы фыццаг рӕвдауӕндон. Раздӕр ныййарджыты сӕ сабиты хъуыд сыхаг хъӕутӕм ласын. Фӕсивӕдӕн сарӕзтой бӕрзонд ӕмвӕзадыл фадӕттӕ. Хенур ба нин махӕн дӕр чи гӕнӕн ес никки хуӕздӕр уама косӕн, разӕнгарддӕрӕй, тумугъдӕрӕй ма мӕнӕ хачи гъуддӕгтӕбӕл ка байархайдта, уони ба Устур Хуцау саразӕд. Хъӕбӕр рӕсугъд гъуддӕгтӕ кӕнунцӕ нӕ республики ма син фулдӕр бантӕсӕд. Уӕрӕх кабинеттӕй уӕлдай скъолайы фӕзынд ног хӕрӕндон, ифтонг у нырыккон кусӕнгӕрзтӕй, уазалгӕнӕнтӕ ӕмӕ пецтӕй. Ам ахуыр кӕны 38 сывӕллоны. Ахуыргӕнджытӕ фидарӕй зонынц, ног уавӕртӕ ӕнӕмӕнг фӕбӕрзонддӕр кӕндзысты ахуырады ӕмвӕзад. Калоты Дзерассӕ, Галабаты Анна, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ радон эфирмӕ уырыссаг ӕвзагыл кӕсут фараст сахатыл. Хӕрзизӕр.